Maestra E' un po' E' un po' E' un po' Vai! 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 Maestra Buono Che vediato Ma no Che colpe è tu infatti E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Vai Fra Le gambe E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Grazie.